Murai batu kepala bolong. Jadi pagi hari ini saya mendapatkan pasien murai batu kepala bolong. Dan bolongnya ini karena apa? Dan penanganannya bagaimana? Sebelum saya lanjut, untuk teman-teman yang ingin gabung di grup Telegram, cek di deskripsi ada linknya, tinggal gabung. Dan yang pengen obat-obatan murai batu bisa beli di admin, di deskripsi juga ada. Oke, langsung saja. Jadi ini adalah murai batu di tangkaran, teman-teman. Ada beberapa juga kemarin, beberapa waktu yang lalu ya, bukan kemarin ya. Ada yang tanya, Om sih saya dapat murai batu dari pasar, kok kepalanya bolong kayak gitu. Nah, kepala bolong ini pernah saya dapatkan 2 kali ini, teman-teman. Jadi pernah saya dapati 2 kali ini. Yang dulu itu ada murai batu betina, itu saya dapat dari orang, itu juga bolong kayak gitu. Nah, penyebabnya apa dan penanganannya bagaimana kayak gitu. Nah, ini ada kaitan erat dengan murai batu sakit pilek atau senot. Jadi kronologinya banyak sekali. Itu bisa di gacoran, bisa juga di tangkaran, di mana burung tersebut kena pilek. Dan akhirnya biasanya urutan kronologinya awalnya pilek, tidak ketahuan, akhirnya senot parah yang tak berujung sembuh. Jadi dikasih obat ini itu nggak sembuh-sembuh, dan akhirnya terjadi pembengkakan atau yang namanya kalau berupa seperti jerawat itu, teman-teman, jerawat atau bisul ya. Nah, setelah pembengkakan tersebut ada juga yang cuma membengkak setelah sembuh mengeras kayak gitu. Oke, saya ulangi lagi. Jadi kalau misalkan masih batuk-batuk ditangani, itu biasanya nggak sampai ke pilek atau senot, nggak sampai ke pilek. Tapi kalau misalkan batuk-batuk udah ada lendirnya nggak sembuh-sembuh, itu biasanya masuknya ke pilek. Pilek tahapan setelah batuk-batuk itu, teman-teman, atau cekeh-cekeh ya, karena itu ada lendirnya. Nah, setelah pilek sembuh ya biasanya ya langsung sembuh. Biasanya cuma kemungkinan buruk yaitu hidungnya buntet. Makanya kemarin juga ada yang tanya, Om sis murai batu saya hidungnya buntet kayak gitu. Nah, itu karena pilek, tapi dia sembuh mengerah di situ. Ada juga yang pilek setengah sembuh, itu ketika udah lubang hidungnya dibolong atau dibuka, biasanya keluar lagi berupa cairan dan mengeras lagi. Itu juga ada, berarti itu belum tuntas. Terus selanjutnya kalau tidak tuntas-tuntas, itu menyebabkan mata rembes atau airnya naik ke mata. Kok bisa naik ya? Karena itu satu jalur ya, pernapasan sama mata itu ada jalurnya kayak gitu. Setelah naik terjadi pembengkakan. Nah, bengkak itulah ketika misalkan senot langsung sembuh ya udah biasanya. Tapi kalau biasanya juga kalau nggak sembuh-sembuh terjadi pembengkakan. Banyak sekali kasusnya, di channel ini sudah saya bahas juga tentang cara nyembuhinnya ya. Nanti dicek aja. Terus setelah bengkak biasanya kalau sembuh ya keras, cukup kita operasi ya sudah, teman-teman ya. Cukup kita operasi sudah. Tetapi ada juga yang bengkaknya itu parah. Dan ini biasanya kalau bengkak di atas kepala dia langsung ngeras ya, biasanya kayak gitu. Tapi ini bengkaknya di antara mata dan hidung, teman-teman, kayak gitu. Nah, setelah bengkak itu dia bahasa Jawanya meledos atau moncrot ya, teman-teman ya. Jadi karena bengkaknya besar akhirnya dia pecah. Nah, pecah biasanya yaitu tadi menimbulkan luka seperti ini, teman-teman. Nah, ini seperti lubang ya. Dulu malah saya temui itu lubangnya itu bisa buat bernapas, jadi bolong-plong kayak gitu. Nah, ini kalau ini ya seperti ini, teman-teman. Nah, itu tadi kronologi awalnya mulai dari batuk cekeh-cekeh, berlendir, pilek, terus nggak kunjung sembuh, senot. Nah, efek buruknya kalau misalkan mentol-mentol itu masih bisa dioperasi ya.
kayak gitu. Efek buruknya bisa menyebabkan burung katarak. Jadi kalau nggak sembuh-sembuh mata berair, bisa katarak juga. Dan kalaupun misalkan nggak sembuh seperti ini, ya bisa jebol atau bolong kayak gini teman-teman. Nah kalau udah katarak itu penanganannya lebih berat lagi. Jadi kalau misalkan dari pilek, terus mata berair atau senot, efeknya itu nggak terlalu apa ya teman-teman, buruk. Tetapi kalau misalkan nggak sembuh-sembuh yang senot tadi, itu biasanya ya ini kalau ini cuma jebol aja ya, matanya masih normal. Nah seperti ini. Tapi ada juga efek paling buruk itu katarak. Nah katarak juga pernah saya bahas ya, itu ada penyebabnya beberapa, karena lampu, karena penjemuran, karena juga ya penyakit seperti ini teman-teman. Nah penyembuhannya itu sulit sekali. Sebetulnya kemarin waktu di rumah saya itu ada teman saya yang burungnya dulu katarak dari sini. Setelah diliarkan gitu di kandang ternak lebar, setelah 1 tahun ternyata kataraknya hilang, sembuh, dan dia beranak banyak kayak gitu. Cuman ya perjuangan, kita harus membuat seperti kandang aviari itu teman-teman. Terus penyembuhannya apa? Jadi banyak sekali teman-teman yang membagikan cara penanganannya batuk serak, pilek, terus setelah pilek senot kayak gitu. Tapi kalau di sini, kalau dulu itu ya banyak obat-obatan ya juga. Cuman untuk akhir-akhir ini saya konsisten menggunakan obat racikan sendiri. Jadi ini mungkin agak sedikit ngiklan ya. Kenapa saya infokan? Karena saya juga memakai. Kalau nggak ada itu saya kerepotan. Pasti banyak kerugian, pasti banyak burung yang rusak kayak gitu. Karena apa? Ya itu tadi. Kalau misalkan serak nggak sembuh, dia akan batuk-batuk, cekeh-cekeh, nggak sembuh akan jadi pilek, nggak sembuh akan jadi senot. Kronologinya seperti itu. Tapi kalau di sini, yaitu tadi setelah ada racikan, ketika mulai burungnya ngembang, batuk cekeh-cekeh, langsung kita kasih sehari 2 hari sembuh. Jadi pilek juga sembuh. Banyak sekali yang nyoba, ratusan orang, alhamdulillah semuanya, hampir semuanya berhasil ya. Walaupun waktunya tidak sama, mulai dari 1 hari sembuh, ada yang beberapa hari, tapi ya untuk sementara obat yang kita gunakan itu terbaik. Teman-teman kemarin banyak yang tanya, bingung, promosi aja carinya di mana, tidak dikasih tahu ya, di deskripsi ada nomor adminnya kayak gitu ya. Jadi obat itu kemarin juga ada yang dikulak orang, dijual lagi 25.000, tapi ya nggak apa-apa lah, wong burungnya sembuh, burung mahal. Kalau di sini itu murah sekali, 15.000 ya teman-teman ya. 15.000, kalau ambil banyak ya bisa dikurangi lagi. Jadi teman-teman yang punya burung banyak ya, untuk jaga-jaga saya rekomendasikan itu. Dan itu nanti akan saya buat tutorial lagi untuk penyembuhan telo, juga bisa caranya bagaimana untuk penyembuhan lain-lain dan dosisnya berapa kayak gitu. Oke teman-teman, ini burungnya kayaknya capek. Jadi itu tadi kronologi apa ini? Bolong ya, kepala bolong itu tadi teman-teman. Ini ada bintiknya putih di dekat hidung, tapi kita sembuhkan dulu yang ini bolongnya. Ya caranya bagaimana? Yang pertama ya kasih obat terus, racikan itu supaya ini cepat sembuh ya, cepat kering, dalamnya cepat kering. Karena ini kemarin udah tersumbat, tapi kita copot karena dalamnya itu ada apa ya, benjolan mengeras sekitar 1 biji kedelai. Akhirnya kita cuplek kayak gitu. Kalau nggak dicuplek itu nanti akan merembet-merembet juga. Kalau udah dicuplek ya tinggal nunggu keringnya ini teman-teman. Kayak gitu. Nah ini. Kemarin juga ada yang tanya, Om Sis berapa itu yang ini ada bintik putih dekat paruh ini. Ini masih belum bisa dikeluarkan ya, kalau belum normal nanti seperti itu. Oke teman-teman, kita lepaskan dulu burungnya, kasihan. Jadi itu tadi alur penyakit burung. Mulai dari ini giras ya, mulai dari serak, bersin-bersin, batuk, terus pilek, dan akhirnya merembes ke mata, akhirnya senot. Oke teman-teman, sekian dulu video pagi hari ini, semoga ada manfaatnya. Oke, salam kicau mania dari Tulungagung. Nantikan video berikutnya.